Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Toiyub, ARB News, Australia ttin. Ar zedún niki de asé añárar Rohingya murubbi hozrot bái boin ókkol asó, or juan bái boin ókkol asó, bái ókkol asó, lidar ókkol asó, beggúnor hañsé de asé beca beci cúkuriya gorí, nizor koumolla buli beca beci nizor koume, o juan bái ende hodún de asé, jane dile de asé nizor koumolla hodún ham gorer de asé, tarár hañsé beggúnor hañsé de asé cúkuriya. Te aziya de asé añí iyór mazé diyar ekkena, diyar onorar mottún de asé hotá rakíbolla buli camil óiyi. Yián ekkena beautiful ekkena de park, ziyánor mazé añárar decór mazé hoó de Gogguain. Yián ekkena de asé beci boro ekkena Gogguain. Házar házar manúic de asé, ek sát aiyóre de asé, yiánor mazé golf kélai fare. Onorare añí de asé, kessúkkun fore de asé, news or last or mazé deháiyum. Ar ziyán niki añí Gogguainor mazé ehón camil así. Beci ekkena sobse boro ekkena sinir mazé Gogguainor bútottún 3 lombor or mazé yiánore dóra za. Te añí aziya ziyán niki Gogguainor mazé yián mazé aiyóre de asé, ekkena thánda or kéror mazé boiyóre de asé, nizor koumore ekkena buli zanaibolla buli sair. Onora zodi diyan dór de gele, or cúndor gorí fúnor de gele, kessú ciz, kessú hotá de asé onora buzí faribá. Onora beggúne hoi faro añárar Rohingyar case, zennán niki sobse boro case óiye 2017 or mazé Rohingya mozlum koumor gór barire Bormar hókumote dóngco goríyore de asé. Rohingyare lak lak kuru kuru Rohingyare de asé Bangladec refugee camp or mazé zindigi gorá far. 2017 or mazé Bormar hókumote de asé Rohingyare decóttu nela diyóre fura duniyair mazé ekkena case foóñsaiye. Fura duniyair mazé ekkena case diye. Fura duniyaiye hoódde Rohingyare gór barittún kiyólla tarár gór bari fura de félaiye. O tarár Bormar hókumote taráre endilla luksán kiyólla goijjé. Yián añára sob somoi onorare remind gorí di hotá yián kiyólla hotá yián remind gorí diya foré de. Onora kessú cícore buzí faro. Añárar Bangladecór mazé asé de Rohingya bái boinain, taráttun uin beci zoruri zanibar Bormar hókumote añárar Rohingya koumor against ki case ókkol fura duniyair mazé diye de. Bormar hókumote añárar Rohingyare borbad goríbolla buli, Rohingyare zútha banaibólla buli, Rohingyare misá banaibólla buli, ki ki case ókkol Bormar hókumote fura duniyare deháiye. Sob somoi añára de asé, híinore de asé, onorar muttún aní di, añára oinno zedún niki YouTube channel ókkol asé, beggúnor hañsé de asé, añára yián dorhas goríyum. Bormar hókumote case ókkol añárar koumore elzam ókkol diye de híin fura duniyar muttún aníbolla buli, o nizor koumore de asé remind gorí dibolla buli. Aziya 27 tarík, ancto macór 27 taríkor mazé kessú hon de asé 80 zon manúic Bangladecóttun de asé Malaysia zaibolla buli de asé en barica zóror mousamor mazé nizor janore kurban goríyore zargói. Te Rohingya bái beradar ókkol, kemottún zon gunor mazé Bormar hókumot case or mazé ziti zaibo goi. Rohingya misá boni zaibo goi, Bormar hókumot de asé case or mazé ziti zaibo goi. Yián añí kiyólla hoóir onorare, añí abar de asé kena gorí onorare some gorí time loiyóre buzái di, añí siyarari kena saiyó, hotá rikká asó. Bormar hókumote hoódde fura duniyair mazé ICJ ze National Justice Court or mazé hoiyé, ICJ mazé hoiyé, Security Council or mazé hoiyé, Human Rights or mazé hoiyé, ekkán hotá bar bar or borabor hoiyé. Híyan óiye de yián. Koum ín ekzonore ekzone luksán goré, luksán gorí baade de asé ziyóttor mazé dóra háibar ottór mazé ó. Abar de asé dec ekkánottu arekkánor mazé daza goi. Góttu daza goi. Bormar hókumote uúnore duñraiyé, ziíne niki Bormar hókumot loiyóre larái goijjé, Bormar hókumotor military lore hamla goijjé, taráre de asé Bormar hókumote duñraiyé de, oinno gúnore no duñra. Héen hoiyóre Bormar hókumote de asé añára Rohingyarore elzam lagaiyé de. Te yián zútha de hotá, yián misá hotá de, yián fura duniyai hoi fare. Mogor tuáñrare yar age hoi diyum, fura duniyai sole de sobut loiyóre, insaniyot loiyóre no. Insaniyot loiyóre duniyai no sole, sobut loiyóre duniyai sole de. Toi 2017 mazé añára Rohingya Bangladesh refugee camp or mazé accíl de, kessú hon 15 lakor uore. UNHCR or gona loi, Bangladecor hókumotor gona loi, kessú hon 15 lak añára Rohingya bái beradar ókkol de asé, Bormattún zulum háiyore de asé Bangladecor mazé aiccé. Ekkonor thaimor mazé 2020 mazé zodi goni saá dóito gile, ekkon kessú hom zare 4 lak Rohingya asé de. Toi 15 lak Rohingyattún 4 lak kalla aigiyé goi. Aró de asé 8 lak, 9 lak Rohingya, aró de asé 10 lak Rohingya, iín giyé de hoçé. Te añára ziyóttor mazé yiánor sombonde fura detail or sáte zanibálla buli ziyóttor mazé añára kucíc goijjí, añára hodún cícoré de asé muúmikká fai. Kessú hom 4 lakor uore Rohingya Bangladesh refugee camp ottún 2017 lóti 2020 foijjonto Bangladecottún illegal by boat loiyóre de asé Rohingya Malaysia zaibálla buli goillé goi. 4 lak goillé goi de, héntu de asé 1 lak Malaysiar mazé foóñiccé de, ar 3 lakottún de asé 1 lak doriyar mazé mori giyé goi, ar 2 lak de asé Bormar hókumote dóri félaiye. 2 lak Bormar hókumote dóri félaiye. Híinore de asé Bormar hókumote ziyólor mazé de asé laikké, onora daily news or mazé de asé, Bormar hókumotor news or mazé yó, ar YouTube or mazé yó, Rohingya hóbor mazé yó de asé, onora beggún fúno. Toi hodún cíc de asé giyé goi, hodún tir doriyar mazé fúrai giyé goi, hodún Rohingya doriyat fúrai giyé goi, ar hodún Rohingya de asé Bormar hókumote dóriyore gela félaiye. Ar hodún Rohingya de asé entezar no goríyore, zani fúni no saiyore, buzí sinti no saiyore, bála bura forók gorí no fariyore de asé, sur gorí goríyore de asé Bormar bútore goillé goi. Te zennán niki Bormar hókumote ekkán de asé case Rohingyar uore diyé, ó manúiccún Bormar hókumottún, ó manúiccún decottún dáiye goi, ziíne niki de asé Bormar hókumottún laingari goijjé. Beggún no, hodún manúic. Ziín niki sóiyi manúic híin de asé añár decor mazé wafes ai zaibói goi, ziín niki gollot manúic híin de asé oinno decor mazé tará dai zaibói goi. Te yá Bangladecottún Rohingya illegal by boat loiyóre Malaysia zonor mazé añárar Rohingya musolmanor case yián ekebare sobse boro ekkán effect ói giyé. Ar ehón zodi Bangladesh refugee camp or mazé zodi Rohingyar zodi goni saá dóito gile, kessú hom 2 lak odda Rohingya faa no za. Te edún 12 lak, 15 lak Rohingya musolmanottún iín giyé de hoçé onora buzí so. Yá 2 lak maincólla buli, 3 lak maincólla buli, yar táke 4 lak manúic, yar táke 5 lak manúic tákok ehón. Camp or mazé mone hoilé ehón mone hoilé 5 lak manúic tákok. 5 lak manúicolla buli fura duniyai Bormar hókumotolla matibó? Fura duniyai Rohingyalla buli matibó? No matibó. Foila fura duniyai Rohingyalla buli maitté de, Bormar hókumotore biraiyé de, Bormar hókumotore ICJ mazé tuillé de, Bormar hókumotore elzam lagaiyé de. Kiyólla híya Rohingya camp or mazé bicí lak lak, 15 lak Rohingya accíl de híyanolla buli. Yá 2017 tulata dóriyore 2020 mazé asé, yá 3 bosóror bútore tin bar gorí dui bar Rohingya camp ottún de asé lori giyé goi. Ziyánor zoriya Rohingyar case de asé homi aigiyé. Bangladesh camp ottún Rohingya lori zon mani Rohingyar case homi zon goi. Rohingyar case hótom ói zon goi. Zeto Rohingya camp ottún de asé dáiyore zaibói goi, héto de asé Rohingyar case de asé homi zaibói goi. Onora social media mazé beggúne ham goró, beggúne Facebook estemal goró, ar beggúne dekór, beggúne fúnor de asé. Ze zentú fare héntu nizor koumore yián gán zano, Rohingya koumore yián gán zano, Bangladesh refugee camp or mazé asé de tarare yián gán zano. Bangladecot zetodin mula añára Rohingyar case yián ICJ court ottún faisala no óiyo, National Justice Court ottún faisala no óiyo, zetodin mula Bormar hókumote Rohingyare sóiyi salamot sáte or izzotor sáte golai no fele, hétodin mula onora camp ottún honó mikká loribálla buli kucíc no goijjó. Onora ze zentú fare héntun social mediar zoriya, yáttu ki telefonor zoriya, yáttu ki de asé nizor familyr zoriya, ze zentú fare héntun nizor koumore hedayot ókkol do. Zodi Rohingyar right, Rohingyar hók zodi Rohingya zodi loibálla sáte dóite gele, foila cúrur mazé beggún unity tuwa foribó, ar beggún ek zaga mazé táka foribó, zendilla 2017 mazé Bormattún dhaiyóre aiccíl, héndilla ar hé motafek de asé, kemor mazé táka foribó. Yar dinottú dine de asé Rohingya kemottún de asé hótom ói zargói de, hótom ói zargói mani yián Rohingyar kes ó fura duniyattún hótom ói zargói. Zeto Rohingya kemottún hótom ói zaibói, héto Rohingyalla matoiya yó hótom ói zaibói. Héto Rohingyalla de asé báfoiya yó hótom ói zaibói. Héto Rohingyalla de asé manúic buzíya yó hótom ói zaibói. Fura duniyai ar kessú no hoibó. Lak dui lak maincólla buli, lak tin lak maincólla buli, fura duniyai hono de asé Rohingya giya Bormar hókumot loi hono lorai no goríbo. Malaysiar hókumote nize bare de asé lorai goríbolla buli de hoil de Rohingyalla buli kiyólla Rohingya 15 lak Rohingya de asé refugee kemor mazé aiccíl de ar híyanolla buli. Ya hás gorí ziín niki añára social media mazé dekír, ziín niki kemottún de asé alleged cóñço cóñço bot loiyóre Malaysia zaibolla buli zar. Onora beggúne tháro de, añára bála decor mazé foóñsir goi, añára dázar goi, añára zindigán añára basai fariyum. Yián sobse boro ekkán gollot báfa sinta. Zeto zodi onora durdanga gorí gorí bout bosór táikko, ar ekkená gorí hom mac ek bosór aní zodi onora kemor mazé zodi mehénnot gorí, duk gorí zodi tákot dóito gele, óito fare añára Rohingyar kes an de asé, añára Rohingyar right an de asé, fura duniyai loi dibo, ar ICJ court e loi dibo. Rohingya zodi ba kemottún homi zaile goi, Rohingyar kes ó fura duniyattún homi zaibo goi, ar Rohingyar hók ziyánor zoriya, ziyánolla niki de asé, házar házar manúic nizor fuain cúaindore kurbani di félai, nizor fuain cúaindore kotol gorí félai, nizor fuain cúaindore de asé cóhid gorí di félai, tará cóhid, tarár fuain cúain, tarár maa baf, gór bari mari félai de, hókumotor andare furi giyé goi de, zan di félai de, serof nizor koumor right olla buli. Ya zodi noóttu right tán faibar thaimor mazé zodi kemottú zodi dázar goilé, kemottú zodi oinno mikká zaile goi, te Rohingyattún bec háiyore mori zongói baade ar honó ekkán behétor faida no óibo. Añára sob somoi news or zoriya yián onoráre zanai, onora beggúne ek dhoilla ói, ek group or mazé ói, ek family r dóil goríyore nizor koumor hammanore fúañti mumikká loizo. Zodi sira sira zodi endilla zodi ham goríle Rohingyaye kemottún de asé dázaibó goi, ar Rohingyaye de asé házar házar Rohingya doriyar mazé mori zaibó goi. Lastottún de asé Bormar hókumot de asé, Bormar hókumote zennán niki Rohingyar uore ekkán nak kotor mazé ekkán elzam diye, Bormar hókumot de asé kes or mazé ziti zaibó goi, ar Rohingya de asé kes or mazé de asé hóri zaibó goi, ziyánor zoriya fura duniyai de asé ar Rohingya koumor ar mumikká modot ar sahaijjo modot no goríbo, ar Rohingyalla no báfibo. Añára yián dorkás goríyum Bangladecor refugee camp or mazé. Baár decor mazé asé de Rohingya iín no. Iín baade itarálla hono fura duniyai no mater. Itaráre hono Bormar hókumote no loibo, no loi zaibo, no matibo. Bangladec refugee camp or mazé ziín niki asó Rohingya mozlum bái boin ókkol, 3 bosór bordac goijjó, bout bosór bordac goijjó zulumore. Te onora zodi farot dóito gele ar 1 bosór bordac goró, nizor koumor faisala gan de asé court ottún hondilla óiso. Onora zodi camp ottú zodi dile zodi ikka dikka zodi zor gori dóito gele, dhaibolla kucíc gorot dóito gele, Rohingyar kes de asé fura duniyattún hótom ói zaibó goi. Ar Rohingya de asé, ze Rohingya, hé Rohingya táa zaibó goi, honó ekkán right or malik, honó ekkán nationality r malik, honó ekkán zaha zominor malik, honó ekkán decor malik de asé boni no faribó. Azadi loito mone hoile, nizor hók loito mone hoile, mehénnotor sáte o dukkór zindigi gorá fore, dukkór zindigi goríle de asé nizor hókore fura duniyai loi dede, ar human right e loi dede. Ya tuñí zodi tuáñr hók no saile, tuñí zodi tuáñr hók lagi de entezar no goille, fura duniyai hono tuáñr hók loi no dibo, ar loi no faribo.